Demes tegeh niki aji mangku déwék gelah. Krana jelék lawan melah. Kadén gelah budi. Mun sing ada olas ané setata saja tinggal pada apa orang gelah. Ratu Agung Ayu, makakedaut manah titiang, miragiang sapandikan Cokor I Déwa. Napi malih kapungkur wekas Cokor I Déwa pacang ngentos linggih Ida Anaké Lingsir. Pastika sampun Cokor I Déwa kasarengin antuk Ida Hyang Prabu. Bibi, josan atur bibiné. Gelah nu patut mlajahang déwék bibi. Kondén nyandang pikayunan buka atur bibiné. Nah, yén dadi, gelah nu dot mlajahang déwék dini malu bibi. Ratu Déwa Agung Ayu, punika wantah patut pisan. Ritatkalaning yusa kantun muda, patut pisan iraga mlajahang déwék. Napi malih kapungkur wekas, Cokor I Déwa pacang madeg agung. Tata susila miwah tata krama sanggang madeg nata punika patut, Ratu. Indik punika, sané mangkin napi sané jagi kayunang Cokor I Déwa? Bibi, nang tolih malu bibi. Apa dogén ané suba karsayang gelah, suba bakatang bibi di pasar? Sampun polih samian, Ratu. Puniki biu glayung sampun polih, Ratu. Tuung tangi sampun polih. Sekar sampun, Ratu. Napi malih puniki? Bantal sampun, Ratu. Samian sampun polih, Ratu. Bibi, adi ada dangul jagung ini, Bibi. Ratu Déwa Agung Ayu, iwang titiang, Ratu. Inunian titiang numbas jagung. Puniki tunas tiang jagungé puniki. Usan punika genahang tiang iriki. Krana tiang éling ring sapandikan Cokor I Déwa. Nénten dados ngutang luu maidehan. Iriki dumun genahang tiang, Ratu. Ampura, Ratu. Bibi, pang sing cemer, nang tunggang malu bibi. Aye, Ratu. Jantos dumun, Ratu. Au, Bibi. Ratu Déwa Agung Ayu. Nah, kénkén, Bibi? Iwang titiang ngentungang luuné punika, Ratu. Nah, kénkén, Bibi? Kadén tiang tong sampah, tau-tauné pedigulan irika, Ratu. Bibi, jadi gitu, Bibi. Ngelah mada, Nyai. Ngelah? Kénkén? Yén saja Nyai ngelah mada, apa tolih Nyai ban wakéné, to ngudiang Nyai ngentungin waké lulu? Sira ngenikain Déwa Agung irika? Niki nak gamelan putri, sira nikain Déwa Agung irika? Uli pidan di Komala Raja i panjak ngatur i Paman Patih Agung. Sesukat jani ada panyeroan cara iban Nyainé. Nangtangin I Agung misi ngentungang lulu. Kénkén nyet Nyainé? Kénkén nyet Gusti Patihé? Heh. Cenik kukudan saja Nyai kéwala cara busul mincit. Gedé kebetan Nyainé nagih nglawan I Patih Agung, nah. Nah, diastun tiang cenik kekéné, sing ja takut tiang kén Gusti Patih. Wih, saja. Saja gedé kenehné, nah. Sayagang iban jani nih. Sayaga, Gusti Patih sayaga, tiang jeg sayaga. Da liunan munyi, yén saja Nyai wanén, édéngang jani kasujatian Nyainé. Patih. Kéngkén? Inggih, mawinan uga titiang Ratu Déwa Agung Ayu. Ampura mantuk sisip titiang purun raris ngulga ring pamargin Cokor I Déwa ritatkala malila cita iriki ring Udiana. Paman ajak dadua. Adi tumbén Paman sakadi anak masemaya, mai nangkilin gelah. Inggih mawinan uga titiang Ratu Déwa Agung Ayu. Mawinan titiang rauh tangkil ring galah kadi mangkin duaning wénten tel pawecanan Ratu Déwa Agung Lingsir ring galah kadi mangkin. Mangda sida titiang nangkil jagi wénten pasepan agung ring galah kadi mangkin, Déwa Agung Istri. Sané mangkin durus Ratu Déwa Agung Istri mangda mawali ka puri dumun. Banggiang titiang sareng belin titiang jagi nangkilin Ratu Déwa Agung Lingsir ajin Cokor I Déwa. Bibi, nah ngiringang gelah malu, Bibi. Ngiringang, Ratu. Angob-angob yuki manah titiang. Mantenang ri sapamedan Cokor I Déwa. Yén dados ninargamayang titiang, Cokor I Déwa saksat Hyang Semara Ratih nyalantara iriki ring jagaté. Mawastu para panjak, tanda mati sumuyep ring linggih Cokor I Déwa. Nénten purun sané piwang. Inggih mawinan ugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir, Ratu Déwa Agung Lingsir. Wiakti manut pisan sakadi atur belin titiang. Sapamedan Cokor I Déwa, yén rerehang ring sajeroning tuhuning pretiwi soring akasa, rasa nénten wénten nyamén pada ring kawibawan Cokor I Déwa. Kadi angganing Sang Hyang Aditya anyapuaken kapetengan ikang rat. Mawastu galang jagaté sami trepti, degdeg banduh panegaran Cokor I Déwa. Paman Agung. Ya ada Paman Agung. Sing sandang nyem Paman bas tegeh ngajumang anaké buka gelah. Adané jagaté dini di Komala Raja. Gemah lipah roh jinawi, kadén sangkaning pangubaktin Pamané. Buka anaké nyambatang, amun kén ja dueg para ratuné, yén sing kaabih olih Mahapatih, nirdon Sang Angawerat kadén kéto, Paman. Lugra, lugra titiang Agung. Kawéntenan Cokor I Déwa iriki titiang pinaka pangabih linggih Mahapatih Agung. Dados tameng iriki ring Komala Raja, pinih utama ritatkala wénten juga titiang sampunang Cokor I Déwa sumenia ring déwék. Nyamitang anugraha matur sisip titiang Ratu, Déwa Agung Lingsir, Ratu Déwa Agung Diah. Inggihan pakayunan Cokor I Déwa sampunang sumindya ring sajeroning arsa. Duaning para baudana tanda manti panjak makasami, sami bakti ring Cokor I Déwa, sami kantos para agung panyanding makasami, nénten purun matangah ring inggih Cokor I Déwané. Mamitang lugra matur sisip titiang Beli Agung. Duaning sampun napak para patih dué sareng sami, durusang sané mangkin Aratu ngrentehang pangandika. Adi Ayu Mas Jiwat maan beliné. Paman Agung. Titiang. Duh, masih Paman. Inggih, titiang Ratu Déwa Agung. Apa té ngawanang gelah ngutus Paman apang prasida tangkil rahinané jani? Tur maning ada paseban buka jani. Kadén Paman suba nawang, gelah suba sayan werda. Ané andang Beli Bagang buka jani sing ada lén, ané lakar ngentos inggih gelah ring buka. Adané Cening Ayu, ia mapragan luh. To sandang ané idihang gelah tetimbang kapining Paman. Inggih mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Yéning asapunika pakayunan Cokor I Déwa wiakti, punika manut pisan, patut pisan. Sapasira malih pacang nyida diri linggih Cokor I Déwa. Duaning putran Cokor I Déwa wantah diri Ratu Déwa Agung Ayu. Patut pisan mangda putran Cokor I Déwa ugi sané ngentos linggih Cokor I Déwa sakéwanten sadurung madeg dadi ngentos linggih Cokor I Déwa, putran Cokor I Déwa patut aki-aki sewaka Widya, patut ngrereh ajah jumut ring pasraman Toyapuri, duaning Ida Begawan sané malinggih ring Toyapuri, Ida Begawan Windu Sari, Ida maraga sané pascat pradnyan sajeroning daging sastra, inggihan ring tata titi sajeroning nata asta brata nata ngerat, mangda sida pradnyan ring sajeroning angemit jagaté iriki Cokor Isti sapunika. Punika manah titiang. Mamitang lugra, matur sisip titiang Beli Agung. Yéning kadi titiang, becik buka aturné I Paman Anom, mapan I Cening Ayu kantun maragan limuda. Pantes dumun mangda nglungsur ajah ring pasraman pamekas, ngeninin indik tata titining Sang Amalek Nata Beli Agung. Lugra, lugra, titiang Agung. Man kénkén, Paman? Sakadi pikayun Cokor I Déwa. Pacang dadosang Ida Déwa Agung Ayu ngentos linggih Cokor I Déwa iriki kawekasan. Titiang satinut pisan. Sakéwanten sakadi titiang sampunang malih ka pasraman. Napi mawinan asapunika? Ida Déwa Agung Ayu sampun yusané sampun patut pisan. Tur maning sampun wibuh ring sakancan aji sastra. Yén wantah kapatut, Ida Déwa Agung Ayu mangda ring gelis ngarda nareswari sadurung pamadegang agung iriki ring Komala Raja asapunika. Inggih mamitang lugra titiang Ratu. Yéning kamanah antuk titiang, inggihan Agung Ayu putran Cokor I Déwa. Yén rerehang sajeroning yusa durung antes pacang nglarang grehasta asrama ring sajeroning manut catur asrama. Duaning yusané Agung Ayu kantun alit, patut mangda nglarang brahmacari pinih riin, mangda sida pascat sajeroning angemit Raja Mandala, yadiastun sampun maraga pradnyan putran Cokor I Déwa, wantah mangda wikan sajeroning tata titi sajeroning nglarang pacang ngemit Raja Mandala niki. Wikan pradnyan mulat ikang bala maneket ulah ikan mulah ala kelawan ayu ring pajeke makasami. Wikan sajeroning catur désa duaning ring panegara niki kathah para désa-désa sané patut kayunin. punika manuwikan resta-resta sané pacang kabagiang olih Déwa Agung Aji. Sapunika manah titiang. Nugra, nugra titiang, Déwa Agung. Ban jani pesu tutur cainé no. Kénkén, kondén atas kéto. Dikénéné cai satmaka ngreredang linggih Ida Déwa Agung Ayu. Yén cara icang apang énggal Ida Déwa Agung Ayu marabian. Disubané kéto lantas Ida gelis madeg agung. Yén cara pepineh cainé apang ka pasraman. Makelo lantas Ida Déwa Agung Ayu di pasraman. Kénkén lakar dadi jagaté dini. Pét pradé, Ida Déwa Agung Lingsir Déwata. Mirib ditu, cai lakar ngékanang daya, ngelah keneh sesilipan ring jagaté. Mirib sampet kuping beliné mireng aturné I Anom. Kénkén to? Né I Anom lakar merihan linggih Ida Déwa Agung Lingsir di Komala Raja kéto. Apa ké kuangan paican Ida Déwa Agung Lingsir dini di Komala Raja? Kadi rasa pecatu paican Ida Déwa Agung Lingsir. Sing telah ban I Anom lakar nangin ditu di Karang Kepatihan. Jineng maprada kaican olih Ida Déwa Agung Lingsir. Mirib beli sing san ngelah sesana. Kénkén tingkah mamarekan maniwaka ring Ida Sang Pupu Raka. Yén kéné papineh beliné, keneh beliné buka kéné, sat-sat beli ngreredang linggih Ida Déwa Agung Lingsir, matpedang linggih Ida Déwa Agung Lingsir. Jeg kedék waké ningehang munyin cainé. Waké orang cai lakar éncakang jagaté dini. Ya. Cai prajani masuang tutur. Mapi-mapi cai paling lueg. Paling lueg dini dari pengambil linggih. Akéwala yén keneh-kenehang waké. Cai satmaka butul bicariké. Ngrénténg saja munyin butul cainé. Alun sing ada di buku. Ané teka tuah kedis. Tekén i petakut ané ningehang. Né cara waké déh. Apang cara butul banjar. Maklentung ajebek panjak suba pada teka. Duh, pinaka cihna. Apa ané raosang waké dini ka buku, Pak? Tawang cainé makan. Lén malu beli masuak kénkén to. Kulkul carik kita raosang tiang. Ya. Mirib beli sing tatas tekén indik kawigunan i kulkul manutin genah. Nganutin suara. Yén kulkul carik lén kawigunané, yén kulkul banjar lén kawigunané. Mirib beli pinehan kulkul cariké to jelék. Yén tusing ulian ada kulkul carik, ané masuara suling semeng kanti saja, lakar ngulah iri kedis, apang sida cariké mupu lantas padiné jelé. Ngemetané lantas panjaké to makejang. Ada lantas metu. Awanan ada. Tunas beli, lungsur beli, ada. Ada bahas. Nyén ngelanan sing ulian to i carik, ulian i kulkul carik to nah. Wén. Yén beli kasinanggeh kulkul banjar, oh saja. Kulkul banjaré gedé, masuara magendong, masuara magriungan kantos ka dura désa. Sakéwala. Pét pradé kulkul banjaré tonang misi lantas tabuhan kulit. Tuh, makentung suarané. Metu lantas tabuhané magriungan, ngencer entas krama banjaré makejang. Sing ulian beli katuang wisa tonang. Wéh. Ban jani cai mesuang lontar. Waké orang cai mesuang wisia. Wéh, Dén. Adané lantas dini. Puri Komala Rajané ngrénét. Tersangkané nyén. Ulian I Agung ané nedunang i krama banjar, i krama désa, apang sida ngayak, sida lantas ngreneb cara jani. Kéto masih dicarik. Ada lantas cara jani cai makatang ka catu. Aban cai ka Karang Pakupatihan. Yén sing cariké tontonan magarap tekén panjak ada rabuk. Sinah tusing ja lakar sida patiné tontonan gedé hasilné. Tusing ja tontonan rem. Ada lantas suak, ada proyék, sida linggingé tontonan melah, kasangkaning nyet, I Agung né ngranang, I Agung. Nah, Beli. I Anom tusing dugas. Sakéwala ada puriné ngledek buka jani. Beli bisa akuda, Beli pengayah Beli ané majalanan Beli. Bisan Beli tuah dudang-duding tujuh. Oké. Ané ngwetuang puriné ngledek, sing ja uliang i panjak ngaturang peti. Buina. Nomor dua buin pirengang raos tiangé, Beli. Awanan ada rabuk, cariké saja ulian Beli ané ngénterang. Mula icang ngranang. Olih Ida Dwagung Lingsir. Teka lantas rabuk, selaé trek, tengujang, 15 trek aba ka Karang Kapatihan. Lakar gena to, Beli. Buina ada tedun semén, lakar makarya empelan subaké makejang. Ngujang seméné tuun ka Karang Kapatihan kanti atenga. Lakar gena to, Beli. Wéh, saja celang matan cainé nah. Kéwala celang matan cainé tontonan, tusing ja unduk. Waké ngejang semén, ngejang rabuk di Karang Kapatihan, tawang cai. Ada lantas i panjak sing maan rabuk, pang aluh. Né I Agung, madiang ngajak i panjaké pang tawang cai. Cai data-data. Né I Anom onden mirib kabur paninggalan I Anom. Kadi rasa pepineh Beliné suba tawang I Anom, apa buin tingkah Beli. Beli lantas ngedumang rabuk, aba ka Karang Kapatihan. Disubané pang ngrangkang panjaké kawangan rabuk, ulian déwék Beliné, sing ja ulian ento ngrerehang linggih Ida Sang Prabu. Rabuk ento, Beli adep, patutné rabuk aji 100 mai, Beli aji 300 ngadep. Lakar gena Beli ngalih pati buka kéto. Apa mirib kawangan paican Ida Sang Prabu? Dija katuran batin né tonang buin kén Beli. Buin semén suba ada tonang kapaica Ida Dwagung Lingsir. Lakar gena batinné buin Beli ngalih pati. Dija mirib paican Idané kuang. Eh, Nom! Makejang. Paman Agung. Apit, apit, cai. Paman Anom. Sing ngelah elek ati saja Paman, mrebat di paseban, di ajeng linggih Ida Dwagung Lingsir. Adi Ayu, bangayang Beli mragatang wicarané né, nah. Paman Agung. Kéto masih Paman Anom. Inggih, pamit aduh dulu. Rasa sing ngelah panguna dika saja, Paman. Mrebat dini di ajeng paseban. Uling di sastra kanti karabuk kena bén Paman nyarca. Apang ada anggon talenan Paman dini mayegan di ajeng paseban. Sing pesan Paman bisa ngajiang gelah, sing pesan Paman bisa ngalihang gelah tongos di ajeng panjaké. Pamitang lugra titiang, Agung. Wénten raris wicara kadi puniki sareng adin titiang I Anom. Puniki wantah anggén titiang mabligbagan, mangda prasida molihang pamatut sané pinih becik. Nika sané kayunan. Nénten wénten pacang renang linggih. Inggih, mami danugraha matur sisip titiang Ratu Déwagung Lingsir. Mawinan titiang mapaiduman sareng belin titiang, boya titiang sangkaning tuna bakti pacang ngreredang linggih Cokor Déwa. Sané mangkin manut atur titiang, atur belin titiang. Pamekas mangkin pamutus Cokor Déwa sané patut margiang titiang tutus Cokor Déwa. Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Pamutus keneh gelah sing ada lén. Beneh buka aturné Paman Anom. Satondén nyén I Cening Ayu lakar ngentos linggih gelah. Apang sida nunas ajah kema ka pasraman Toyapuri. Apang bisa ia tata titi narmepat Prabu, Danurdara miwah sami kepemimpinan. Paman Agung. Di tepengan jani da nyén Paman salah tampi kapining pamutus keneh gelah. Ané jani ada pangidih gelah kapining Paman. Apang sida nyén Paman ngiringang Ida Dwagung Ayu kema ka puri, ka pasraman nunas ajah. Dadosné Cokor I Déwa ngutus padéwékan titiang pacang ngiringang Ida Dwagung Ayu asapunika. Beneh saja, Paman. Inggih, titiang sampun sami ngiringang Ida Dwagung Ayu ka pasraman, sampunang Cokor I Déwa sumedia. Titiang sampun titiang. Adi Ayu, yén buka akéto pamutus keneh gelah, ané jani jalan kema ka merajan. Ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mogi-mogi Cening Ayu prasida rahayu pamarginé. Inggih, titiang wantah sairing, Beli Agung. Paman Anom. Inggih, Paman Anom. Jalan iringang gelah kema ka merajan. Nunas astiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Inggih, durus, durus, Cokor I Déwa puniki. Pangeran titiang ngiring saking titah Cokor I Déwa, durus, durus. Jalan. Beli, né ada pabesen tiang buin besik tekén Beli. Alut nginawe Beli, alut kal ketemu Beli buin pidan. Ingetang ento pabesen tiang. Wéh, nah, jeg nutur, sing mat-mat nutur. Nah, I Agung saja kalah di paseban. Kéwala I Agung utus apang ngiringang Ida Dwagung Ayu kema ka pasraman. Dini I Agung lakar menang pajalané. Lakar kénkén dadin jagat Komala Rajané. Jeg antos. iraga dini, kija kadén lakuné nyamané to té, nasi bentet té totonan. Eh, aéng melah nyaé nyelék-nyelékang cang di malu. Bin ngisi tandang kéto, mirib ban cai sing berpendidikan asanang. Yé, emangné nyaé berpendidikan, bungut nyaéné nyerocos mara ke dini, ah? Eh, nyaé malah nyerocos, sing nawang nyaé cang nak mula berpendidikan. Béh, emangné dija ci masuk, ah? Sing nawang. Cang masuk di STKIP doang. Dija to STKIP? Ditu, nak dadi besik ja SMK Parisada, manoang nyai. Masa sing nawang wak menyama raga. Eh, Mbok. Nyai mara teka dija malu uyut ngetemel kéto bunguté, sing nawang lek ja penontoné kéto ramené, ah? Kéngkénang pang nawang lek nyai, pas nyelék-nyelékang san mara. Tawang cang ditu nak nyampat, kati bersih, kati ban. Nyai mara teka bunguté suba ngaéng gati. Kéné biasang ja bunguté kéto, ah, nah. Kéngkénang cang biasang, Bén. Sing malu sapa kéto-kéto penontoné ramé gati, ah? Harus siapa kéto? Ah, yén sing kéné sing kéto lah ngerayu cowok lah. Nah, nyai duén beritu cang sing bisa ngerayu. Dén, dén. Utang gén becang. Nyelet rayu yang kok nak sing ada, sing ada nak bagus dini pak-paké dija kena bagus é. Kéngkénang nolé nak bagus nak sing ada ngenah, soalnya mau meteng ke kéné ngenah sing jeneng né. Deh, kang rayu sekegong ngon kéto nak, kéto sekegongé bagus-bagus gati. Lah kena coba. Wih, Déwa Ratu nyai, kekéto selera nyai nak tua-tua malih. Eh, né pemadan tua-tua keladi. Nawang tua-tua keladi? Apa tuh? Tua-tua makin jadi. Ah, deh, apa jadiné to, Nan? Nah, lanturang beritu apa nyai? Nah, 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 rayunya itu. Kak, magending ayo ngijep iki. Nah, ini apa sih cang nyemak ditu? Penonton? Kak. Sekegong? Aduh. Ih, ganteng gati sekegongé. Kéngkén penonton, cocok penonton? Aduh, lek nyan udah nyaman tiang rayu nak tua. Nah, nah, jadi kamu magending, nyai miduan nak magending, be. Apa laguné, nah? Selem né selem badeng. Badeng né cara adeng. Diapin beli badeng. Yang penting beténé kenceng. Wéh, aduh, Mi, ya Allah, aduh, apané tuh? Eh, koné suud magending dia malu nyaplok gendingan, nyai gaé deh bebok itu dué, nyai lagi dia. Nyai ketek, apané tuh orang nyai ketek? Dén. Aduh, aduh, aduh. Gumi cara jani sampunang beli aksi, apalagi misi gengsi. Miong, miong. Meong, meong. Eh, nyai sing dadi nadun mata, nyai, ya? Terus sing kéto lanturané nak meong-meong, alih ja bibulé kéto ya. Sing nawang gendingan koné suud tuh, nyai be nyaplok-nyaplok itu gaéné, ah. Lah, cang kan sing nawang orang mapan. Ngorang bungut berpendidikan, bungut nyainé kéngkén, awak patuh masih. Nawang, kelas 1 nak uruk kéto. Lagu meong-meong kéto. Nah, kenapa bungut dini tuh? Kenapa bungut nyai tuh? Sakit gigin yangé. Aduh, kata nyakitang gigi. Eh, kéné suba pengorbanan nyai, be, pang nawang nyai, be. Teka uling Jawa, suba teka uling Jawa ya perawatan gigi, pang tawang, be, pang kati jegég jadi toli aja penontoné. Adi gigi rawat nyai. Iya, apang jegég, apang mancawa jadi besik sing cara nyai kéto bentar campur jilat apa kéto. Ih. Nak jegég kéné cang, be, nyai sing nolih. Dén malu. Ya kama takon. Kija lah jani nyai, apa gaé nyai di duri ya? Duri? Awa. Suba cang orang nak nyampat, ditu kati bebersih, kéto bersihné. Sing nyai nolih, mas malunan, nyai magedi, ajaké nyampat senyak. Orang cang mapayas, wéh. Pih, nyai mantaké nyampat duit, iraga di duri nulungin Dwago, patang nyai, bah. Kéngkén tuh. Pih, megenek tundéna. Suba cara bangkong, sing taén mandus. Duh, naké jujur kéto ngomong. Yé, nak kenyataan to adané, Mbok, pang tawang nyai. Mih, yén kéto, bener sajan awak nyainé kati sing misi lamak nang ai gising. Eh. Sing kéto. Jangan nyambat kéto, kéné-kéné ya nak tetep jegég dipandang, Bu. Nah, percaya yén pang ngelah ngedenang jegné. Pang tawang nyai. Kénkén raga ngaén ditu. Mara bangun pang makoncingin. Magenep mai tundéna sing nawang leleh. Kéto lo mapromodan jeg ngekoh. Aduh. Duh. Aduh, sampun napi, Dwagung? Aduh. Kancring! Aduh, adi cara kembang api krepek ya, Dwagung? Kancreng, dabdabin malu gelah, Kancreng. Gelah lakar medal né, aduh, kondén pragat né gelah medabdabin. Lah, kuping tiang, Dwagung. Sing tawang kéto pegaén iraga doripa. Pang tawang nyai. Kancreng, kajal lakar tundéna makan. Kancreng, koncengin gelah. Kancreng, timbak kéné. Sing nawang leleh kancreng. Nama dabdabang malu yén kéto ya pas nguwug né ngalah. Kancreng, Kancreng. Inggih, inggih, Dwagung, OTW, Dwagung. Nang malu tangkilin gelah. Inggih, Dwagung. Aduh, makesiab bana. Kali nak apa? Nah, jani kelaina jani dini. Sing bin ada ajak nyampat jani dini roh. Kéné jani lingané bakat sampatang jani. Aduh. Eh. Rek. Hei. Wéh, bungut nyainé makmak biu. Sing ijang makmak uluh né, aku gegené. Pejang malu. Cara bojong. Eh. Apa napi, Dwagung? Koncreng-kancreng. Inggih, titiang. Dong kéto iban nyainé carané nangkilin gelah. Saja. Nyén kairingang gelahné? Nyén, Nyai? Tiang ten uning. Creng. Titiang. Nyai mula seken sing dadi tolih ban mata. Niki matan tiangé, Dwagung. Nyaman tiangé, Dwagung. Adéngang beningang, Creng. Eh, bungut blusuk. Inggih, Dwagung. Mula sundel saja nyai. Mbok, sundel sambat, Mbok. Lawan, Mbok. Keterlaluan, Dwagung. Pikir nyéné iringang nyainé? Dwagung. Dong saja dadi kéto nyai. No. Mbok, sing kéné sing kéto bang alu tahu malu to. Nah, bener, bener, bener. Dwagung. Apa? Uning Dwagung napi? Ajaran Tat Twam Asi. Né kénkén madan Tat Twam Asi? Kan uning? Né kénkén to? Tat Twam Asi adalah aku adalah kamu, kamu adalah aku. Menyakiti orang lain sama dengan menyakiti diri sendiri. Nah, becik. Mula seken dueg nyai, Creng. Dueg. Kancreng to? Eh, matukar kénkén Dwagung pikun. Yén kéné mara ya. Dueg, Cang. Demen ngelah pangiring cara kéné. Nggih, apalagi jegég. Bangga ngelah pangiring cara kéné. Bangga. Apa ya bangga kéné jegég pangiringé? Menjuagung promotan cara alu megelekan alu. Koncreng. Iya. Kancreng. Mai nang malu. Dong suud mapak biu malu. iraga. Ingat ajaran Tat Twam Asi. Aku adalah kamu, kamu adalah aku. Yén artiné, yén Dwagung ngaplakin mbok tiangé, mbok tiangé ngaplakin tiang, tiang ngaplakin Dwagung. Wéh. Adil. Bener. Beneh saja Nyai Céréng. Beneh. Yén norain mlajahin saja mula dueg, Nyai. Dueg. Nyai malu. Sira niki, Dwagung. Magenah dua. Inggih, inggih. Kija lakuné? Céréng. Bang. Kéné, Bibi. Sapunapi, Dwagung? Ada sebenarné lakar tuturang gelah, Bibi. Indik napi punika, Dwagung? Adané duén gelah marabian sareng Beli Agung, Bibi. Alon-alon, Dwagung. Sakéwala, Bibi, kudang tiban suba marabian. Kalingan té lakar sentua lélésina tusing taén, Bibi. Kénkénang lakar sentua? Yéning Dwagung mandes colék-colék di mua duén, mandes duén rong bulan pitung dina sing kéto, Mbok. Bener, makoncengan sing taén masih pang goncengan. Sebet keneh gelahé yén kéné, Bibi. Né jani, Bibi, lanatang gelah ngalih Beli Agung, Bibi. Dija ja sujatiné Beli Agung.